Mae'r cwrs Gradd Sylfaen hyn wedi ddatblygu gan Prosiect Gwlad o dan Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant a Coleg Ceredigion. Datblygodd y cwrs hyn wedi i'r coleg adnabod yr angen am darpariaeth addysg lefel 4 mewn cynllunio dodrem. Mae'r cwrs yn cynnwys nifer o fodelau wedi ganolbwyntio ar ochr ymarferol fel bod y myfyrwyr yn cael parhau gyda'i prosiect, gyda'i busnesau. Mae'r myfyrwyr wedi rhestru, wel, naill ai'n gyflogedig neu wedi rhestru fel yn hunan gyflogedig. Hynny mae'r modelau debyg i marchnata digidol, cyflwyniad i busnesau a chyllid, cymnadwyaeth a iechyd diogelwch. Bwriad holl modelau hyn yw i wella sgiliau i hybu busnesau lleol a yn sicr i'r dysgwyr a'r myfyrwyr medru cynnyddu sgiliau.